Purthimi Kropi aphan Cholan Book of World Record atum pen karchopon. Laka 11 Langpher constituency angkang anparta Bokolia Municipal Board angkang ward number 2 amekar Borsing Kro lapen Pompi Englengpi alanglitum asopi sami Purthimi Kropi kedamtang arni minute 27 sose angbong pen kilometer 12 an kekat ke-un apot Cholan Book of World Record atum pen pini Phre niphai 9 arni Volongkom Aji along kedo United Karbi Club along archopon. Karchopon amei along Cholan Book of World Record ameiphu Horeswar Saikia, sangpi Nibha Kumari Bora, dunmeiphi Cholan Book of World Record Assam sangpi Bandana Hazarika Bari, District President Kesab Chandra Bora, rat sai klembang Mahakan Hazarika, rat sai klembang atum pen chenglok ongdung klembangphu klembangphi atum chetongdun. News Desk Report, Luti Kimi News, Karbi Anglong. যিটো অনুষ্ঠান ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ সৈতে সংযুক্ত আছে, আপোনালোকে নিশ্চয় ইয়াত দেখা পাইছে UN। আৰু আপোনালোকে যদি গুগলত মাৰি চায় Cholan Book of World Records, তাত আপোনালোকে ডিটেইলছখিনি পাব। Cholan Book of World Recordsৰ বৰ্তমান প্ৰায় 84 কাণ্ট্ৰি, 84 কাণ্ট্ৰি আমাৰ কাণ্ট্ৰি অফিচবিলাক আছে। অলৰেডি স্প্ৰেড হৈ গৈ আছে। অলৰেডি 84 কমপ্লিট হৈছে অল ৱৰ্ল্ডত। আৰু এটা কথা এইখিনিতে মই কওঁ, প্ৰত্যেকখন দেশত, প্ৰত্যেকখন কাণ্ট্ৰিত এজন এজন এম্বেচাডৰ থাকে। এজন এজন এম্বেচাডৰৰ আণ্ডাৰত সেই দেশখনৰ কাম কাজবিলাক হয়। আৰু প্ৰত্যেকখন ষ্টেটত এজন এজন প্ৰেচিডেণ্ট থাকে আৰু প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টত এজন এজন ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট থাকে। ডিষ্ট্ৰিক্টৰ district president, state president, national president, international president. এই ৰেকৰ্ডবিলাক, যিটো ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ড, সেইটো প্ৰায় 50টামান, 50মান ইভেণ্ট থাকে। 50মান ইভেণ্টৰ ভিতৰত যিকোনো ইভেণ্ট বাছি ল'ব পাৰি। আজি অলপ দিনৰ আগতে এটা ৰেকৰ্ড কৰিছে, প্ৰায় 6 ইয়াৰ্ছ এটা বয়। আপোনালোকৰ মেথছৰ মানুহ আছে যদি গম পাব, পায়। Susu, nangli sopi aphan la bangso nong-e kelong aphuthak pen nangli. Lagi hola so tarnang bobo. Athak. Kadokave nanglitum media, kadokave Karbi Anglong arat kardom, pajirlo. Neli ning arong olo, apang mata neli pudunlo, je ahok abangke, oso abangke, ke-em ke dance lo, amat track abang non abang change thaklo, la dance abang kekak ka-practice ajat ma pini angdeng an ke, nong-e kelong pa keme angdeng aseneng lelo. Lasi neli ahin pen ke abangke oso abang running ha. Je non abangke alangka, son Olympic kona pen running pen lahai kacharli kangtung do. And dance abangke aphrang pen ta dobom. Lasi chu nelitum ta, KASA la, neli ni, Pokila Engtipi, alanglitum ta, laphan free of cost pen admission pilo, anke, fees abang nangpi nangnelo pulo, hala ha nangrat pulo choro iparlo, lasi oso abang non, damlongle lang practice aphan, nelitum oso abang Bhopal damji la dance training aphan, lasi non si nangle lang, nelitum non. Non dance training Bhopal along kedam ke kopi aphan lo? Hala dak ke non ke alang abang online si charli bom, hala Omordeep Singh Nath Dance Institute, alangtum non, Dance Plus 6 Junior, latum non, Star Plus non itum lason latum channel along vangji. Laso aphan, preparation hasi alangphan training along 10 days kehang. Already training pi-etlo, result abang non Mumbai pen nangle kelang. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini pina kerap lo. Choro iparlo Karbi Anglong Autonomous Council pen chu neli 25,000 nong enakti. Suri suri choro iklo, Autonomous Council aphan ta, nelitum aphan nangra, 25,000, CM sir chu nangle, nelitum aphan pudun, je sports Assam minister pen alanglitum chingki pen, nelitum ta keme nangpale yang ring. Tare nangli ahin pen labangso bongso Purthimi Kropi aphan dance ahin tong important kipi ma, athletics ahin tong important kipi ma, ma kaporhi ahin tong important kipilo nanglitum ahin pen, kopi abangsi komatha? Non, neli kamatha chokchedet oso aphan ta neli hem arjubom. Oso abangke non la hini option abang che-enlo, la athletics pen kekan abang non abangke alang aning hanglo, la duita abangke alang bor-i ponji pusi neliphan nangpubom. Lapu kaporhi pon, kaporhi abangke dogi ponlo, la abangke dovek nangpo pu lake kaporhi abangke. So, nangli sopi aphan labangso nong-e kelong aphuthak pen nangli. Lagi ho nangli tarnang bobo. Matha. Kadokave nangli media, kadokave Karbi Anglong arat aphan kardom, neli pajirlo. Neli ning arong ono, aphrang ta neli pudunlo, je ahapet abangke, oso abangke, ke-en ke dance lo, amat track abang non abang change thaklo, la dance abang kekak ka-practice ajat ma pini angdeng an ke nong-e kelong pa keme angdeng asen nanglelo. Lasi neli ahin pen ke abangke oso abang ta aning hang. Je non abangke alangka son Olympic kona pen running pen lahai kacharli kangtung do. Dance abangke aphrang pen ta dobom. Lasi chu nelitum ta KASA la neli ni Popila Engtipi, alanglitum ta laphan free of cost pen admission pilo, anke fees abang nangpi nangnelo pulo, la ha nangrat pulo choro iparlo, lasi oso abang non damlongle lang practice aphan, nelitum oso abang Bhopal dam-ik do, la dance training aphan, lasi non si nangle lang, nelitum non. Non dance training Bhopal along kedam ke kopi aphan lo? Hala dak ke non ke alang abang ke online si charli bom, hala Omordeep Singh Nath Dance Institute, alangtum non Dance Plus 6 Junior, latum non Star Plus non itum lason latum channel along vangji. Laso aphan preparation aphansi alangphan training along 10 days kehang. Already training pi-etlo, result abang non Mumbai pen nangle kelang. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini pina kerap lo. Choro iparlo Karbi Anglong Autonomous Council pen chu nelitum 25,000 nong-e nangpi. Suri suri choro iklo Autonomous Council aphan ta, nelitum aphan nangrap 25,000, pen CM sir chu nangle, nelitum aphan nangpudun, je sports Assam minister pen alanglitum chingki pen, pen ta keme nangpali yang ring. Are nangli ahin pen labangso bongso porthumi kopi aphan dance ahin tong important kipi ma, athletics ahin tong important kipi ma, ma kaporhi ahin tong important kipi.